I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, and to serve Nigeria with all my strength. Na so e supposed to be. Oga, well done. No need to fight o. Election don dey come o. No sell your vote. Una well done o, una well done, una well done. Una well done. How the family now? Well done, well done. I know, I know, I know. I know, I know. I be civil servant, civil servant. I dey go oil, gas, power and mineral. Na there I dey go so. I wan convert my minibus to CNG gas. I no fit buy fuel. Abeg, which floor you dey? Seventh floor na. You no know where you dey go. Hope say dem no go seize light o. If dem seize light, you remain there. Well done, sir. If dem seize light, you remain there. No need to fight o. Edo people, una don ready for the election? Yes o. Osunu. Osunu, dem dey call you. Osunu. No need to fight o. We don dey go. You no continue. You go. Next day we just Call me my driver. Driver, my driver. 6 to 7. I pledge to Nigeria, my to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength. Na so e supposed to be. Citizens of the Federal Republic of Nigeria, anywhere you dey for Nigeria, dey watch us for ITV, you dey watch us online, you dey watch us for Facebook, you dey watch us for YouTube, we must continue to thank everybody. The truth of the matter be say, since the removal of subsidy, fuel matter don get as e be. People no fit buy fuel for their motor, for their vehicle, for their car. That's why this CNG wey federal government don introduce to Nigerians now, we don see am say we no get any other choice again to migrate to CNG. But I dey for where dem dey convert all this fuel to CNG. You can see am say I dey for shop now. My oga, how far? How you dey now? Good afternoon, sir. I just say make I hala you. So this thing dey really dey work. We fit convert our car fuel to gas, abi? Well, well, na any of una motor wey una get, una bring am come. So both keke, bus, or any kind of motor dem dey do am here. Carry am come with it. However, citizens of the Federal Republic of Nigeria, good news dey. I wan talk to the Honourable Commissioner for Mining, Oil, Gas and Power, because dem say Edo State government now don partner with some people to make sure say we get better, better thing. But the truth of the matter, you wey dey drive fuel motor, how e be? The fuel don tire you, the diesel don tire you. Now wey be say NNPC now don tell us how much dem take dey buy fuel for Lagos, how much you go take buy am for Abuja, how much you go take buy am for Edo, how much you go take buy am for Borno. Nigerians no get choice again than to migrate from fuel to CNG. But make I talk to the honourable commissioner. Oga, I greet you. How is everything? Thank God. This na our commissioner for mining, oil, gas and power, Honourable Ojefo. How is the family? We thank God. I surprise say for the past 1 week you no gree rest again. You say make Edo people make dem tap into this opportunity Very well. of converting their fuel vehicle to CNG. Very well. Oga, dress come this side so that, abi you don convert your own? We don convert it now. So wetin be the message? Okay, Edo people wey dey drive private car, commercial car and civil service. Oga, be like say you go face me like this so that make the camera. Okay. So make you explain this thing well to Edo people, how dem go to know the opportunity wey dey on ground. Okay, you know say for us as a state government, we dey always go ahead for other states. This CNG wey we dey talk so, e don tey wey Edo State and partners, NIPCO, don dey do am. E don tey. But when we come see say the fuel of price don dey go up, dey go up, dey go up, now Obaseki come vex. Come say right now, if na make we dey blame say fuel dey go up, wetin be the next solution wey we go do? Na im governor come put am say this mass conversion program go start immediately. So wetin we dey do now be say only today alone we don register more than 1,000 people wey dem wan convert motor. We dey tell Edo people, this one Obaseki bring come, if you say you no get money take convert, make you still come. When you come, we don already put on payment plan for you. You go dey pay small small. And Obaseki go also reduce and subsidize am well well. So the first 500 commercial buses for Edo, we go convert am for free. Eh? Free of charge. No, wait, wait. Free of charge. The first 500 500 buses. Convert am to this, all of them free of charge. We will convert am free of charge. Why? Because say by October MD, we want fixed price for every road, every road for Benin. So if you dey come from Aduwawa, any bus wey dem convert, we go dey put sticker, we dey put sticker, we dey put na CNG bus, CNG bus, CNG bus. So that we go reduce the cost of transportation. Because governor say make we no try am, make we make sure say all commercial buses are converted. Na 1 month dem give us o, make we take make sure say everybody convert their own. Then civil servant o, you go come, dem don subsidize am well well. Dem know how much dem dey convert before, but now dem don subsidize am well well for civil servant. What of for people, keke napep, we go convert am. We no even stop there. Everybody wey get motor, if you wan convert, say you no get money, come to the Ministry of Mining and Energy, Block B, 7th floor. Dem go register you. Dem go help you draw your payment plan, make you dey pay small small. Because we know say this time now, economy hard well well for Nigeria. So we don reduce am well well. This mass conversion, we are going to open more conversion centers. We don already finish am. More conversion centers. Just give us another 8 days from now. No, oga, oga, as an area journalist, some people wey don carry their vehicle come this NIPCO say e dey take like 5 to 7, 8 months before dem convert am. No, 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 that one no happen again. State government now don put body, that one no happen again. E no happen again. Now dem don increase their capacity. More conversion center wan open. Airport Road o, Sapele Road o, Adesuwa o, everywhere go open up. So already now people don dey register. You dey see say the manpower, dem don dey increase am. Dem don dey increase am. So NIPCO don put am say dem go increase more manpower because state government don sit down with everybody say we must mass convert all vehicles. So wetin I dey tell Edo people be say this project is real. Convert your vehicle. Imagine say you dey buy gas for 200, 230 from NIPCO filling station for CNG gases. Na seven NIPCO station na im dey Edo. All of them dey work. If you go there now, you go work. I go Second just now, there full. I go Sapele Road, e full. People dey do am. Instead make you sit down for house dey complain say, oh, fuel don go up, this, make you come. Edo State government don make am easier for you. Commissioner. Come and convert your vehicle. Come and convert your keke napep. The money to convert the thing too much. No worry. Now, wetin we, wait now, wait. We don subsidize am low down pass that one now. State government don subsidize am, number one. Number two, state government don still provide financial support system. Say when you come, you go, based on your salary wey you dey receive, dem go share am for you small, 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 small. You fit dey pay small, small from your salary or from your business, take cover am up. Na wetin we wan do be that. So nobody get any reason to say fuel, transportation for Edo don go up. E no possible because Edo State dey well positioned to do cheap transportation system through our gas structure. When I Also know wetin dey happen. Just install, every vehicle has its own kit. This is four-cylinder engine now, and we call it sequential injection kit. So if the kit will just match the vehicle. Once you see the vehicle, look at this vehicle now. Look at as old as this one is. It has its own kit. Audi 80 has its own kit. We call it open loop system. We have sequential injection system. We have so many. Even for V6, V8, all of them have their own kit. As you come put this gas now, fuel come, the gas come finish for road, come. The vehicle switch back to petrol. Okay, as una put this, okay, put, as una put this thing, so e go fit still work for fuel. Yes, now we didn't tamper with the fuel o. The fuel system is also there the way it is, the way it is, man. This is an add-on device. We add it, we add gas to it, so that when you are using, you can use gas, and when your gas is exhausted or you feel, or you are in an area where you cannot access gas, you go back to your normal petrol. Any motor dey here wey be say we fit on now, wey be say dey work with this gas? Anyone dey here now wey you fit kick now? Where, where, where? Make we just, make we go, make we go. However, because of the fuel situation, na CNG now, CNG. Agree to. How's everything? So you don convert this your bus? They are not be lying now. I don do am o. You don convert your bus? Yeah, fuel too cost now. Where? Yeah, I don convert am now. Wait, wait. Must continue to thank everybody for the time una take dey watch us. However, you see all these people so, they don convert their motor. How's everything now? You sef don convert your own. Na CNG gas dem dey buy. Okay, citizens of the Federal Republic of Nigeria. Oga, well done o. Well done, sir. Information gathered. Everything you said, I'm okay with it. Okay, okay, okay. Yeah, yes, now. However, the truth of the matter be say, because of the fuel situation now, Nigeria no get choice than to go CNG. But oga, how much for litre of this CNG? How much? Not litre, but it's C. SCM. SCM. The standard cubic meter. That's how much now? It's just 200 naira only. 200 naira? Yes. Like if I buy like 3,000 or 5,000 naira, e go fit carry me go Lagos? E will carry you go to Ibafo and come back sef. When you get to Ibafo, then you will fill from Ibafo, our station there to Lagos. No, Oga Maria. No, I'm telling you the If I buy this CNG gas now. Yes, buy am as I'm telling you so, eh? For my motor. Yes, e go carry you reach our station for Ibafo. You will still fill am again, e will carry you go to Lagos. Well done. You don convert your own? Yes, the issue is that the cost of conversion now, you don't have a million naira, you cannot convert. Make I shock you now. Shock me. See, Edo State government now. Yes. The commissioner follow me there now. We don go NIPCO headquarter now. Good. They wan open like 10 more conversion center. Great. So that una go go dey convert una motor everywhere. We appreciate it. Yes, it is 1 million naira. That's what we, the cost of. See the commission. I say they don approve more. Good to see you. In the Obaseki. Yes. We have launched CNG. Oh, lovely. For mass conversion. Lovely, lovely. Commercial buses. Yes. We convert it for free. Free. Yes. Oh, wow. That's great. We convert it for free. But if you no be commercial bus, yes, you go dey pay small, small, small. Abeg. This one no dey pay. Give me your phone number. Make dem give you commissioner number. No, okay, give me your own. Me, I know. Block B. Block B. Seventh floor. Seventh floor. Secretary. Yeah. It's all right. It's all right. It's all right. Because of the conversion system, we are trying to put everybody. We want to increase the cost of conversion. Why you convert this your bus from fuel to gas now? My brother, fuel ma easy. Hey, fuel ti a gbe mu a. So na CNG you dey use now? Na I dey use o. Like how much now? Like, before for fuel, how much you dey use in a day, and for CNG, how much you dey use now? Before I dey use about 25,000 for fuel. Now I dey use about 4,500, 5,000 for CNG. This my brother now. Na fuel e be dey use and diesel, but e don convert e own bus to CNG. Oga, wetin be the difference when you dey buy fuel and now when you dey use gas? The difference wey dey inside na gas, na im dey better than fuel. Na im be the difference wey I see. Why you talk so? Before, like say na fuel you wan use for a day now. If na fuel I wan use a day, I dey use big money, like 30 something for a day of fuel. 30 something thousand? For a fuel. For fuel for a day? For a day. But if this gas e own dey give me at least 7,000, 8,000. So from 30 something thousand wey you dey buy, now for gas you dey use like 5,000 to 6,000 naira. All these bus wey you dey see so, dem don already convert their bus o. Dem don convert am, dem no be fuel, no be diesel, na gas o. Anyway, we wan thank Edo State government. They say they wan convert 500 commercial bus free of charge, oga. When you dey use fuel and diesel, and now wey be say you dey use gas, you don convert your bus, wetin be the difference? Where your cylinder dey sef? Big difference dey o. Eh? Big difference dey well well. Ah, wetin be the difference now? Before when you dey use fuel, like how much you dey use in a day? 25,000 a day. Now wey you dey use gas now, nko? I dey use 5,000. You hear? He say when he dey use fuel, na 25,000 he dey use in a day, but now when he dey use gas, CNG, na 5,000 naira. Ah! So queue don dey dey for gas? Eh, my brother, na so we see am o. Na so we see am. When you dey use fuel, now when you dey use gas, difference dey? My brother, 100%. Wetin dey, you know 100%? 100%. 100. Not 100%. Now you dey try to tell us say we wey dey use fuel motor now, make we go convert? My brother, if you no convert, na you do yourself o. Oga, wetin be the difference? I say 100%. You no know 100% for something. 100%. No go there o. No go there. If this bus dey chop you like 30,000 naira in a day before for fuel, like how much e dey chop you now for gas? I just now use 8,000 naira. For gas? You mean? I wan convert my motor. You don convert your own? Yeah, the money too big o. You no tell me say you don convert this motor to gas. Umakama me go convert any. Na the situation of the country na make us convert am to gas na. And the gas na we never see am dey buy. Even for where we for dey come that side, test time we for dey come this side, dem no work for that side. Almost about 2 hours na we just spend for here now. Wetin be the difference between this your fuel wey you be dey use and gas? Gas, the big difference dey o. Gas better pass fuel o. But na to carry am na be the issue. So wetin you go advise federal government now? Make dem bring more centers, abi wetin? Yes, make dem bring more centers come, so that like this side now, dem still go reach like two for this side. All the old different different route, all the old different different local government go dey. Like as e be for Benin here na only four places na e dey. Here, Chester Road, Oluku and Aduwawa. Finish. And Sapele Road. So you prefer the gas? Yes. Na which kind queue be this one again? Na because the other filling station have problem. Na gas, na gas you dey use too? Yes. Difference dey between gas and fuel? Difference dey, 100% difference. This gas is too much. Government, they should reduce the conversion rate. That is the only challenge. He say make government reduce the conversion rate. It's too hard. For the ordinary man, na convert. That is the only. So, like, if na fuel you be dey use in a day and gas, like, how much gas you dey use in a day now? A day, I can use 5,000 naira. If na fuel, I will use. Some of your mates wey dey use fuel dey use almost 20 something thousand o. Even 30 something thousand. My friend say he use 38,000 yesterday. And I will use 5,000 naira. The difference is too much. More than 100. Difference is 100% clear. Yeah. This one na enjoyment. Na oil well. Na gas be this one. Na gas. Difference dey between this one and fuel? 100%. 100%. My brother, you can't use gas compare fuel. People dey say na the conversion too dear now, na be the thing. Na be the thing now. When people come dey rush am now, na the conversion come dear. Before, before, if you hold 50,000 or 100,000, you can still buy. But now, when people dey rush into it now, 700, 800 to fill gas now, e no easy, my brother. Edo State government say they wan slash am down. You mean it? Yes now. You mean it? Edo State government say they wan slash am down. I no believe that. I dey tell you now. I no believe. We must continue to thank everybody for the time una take dey watch us on live for ITV for Facebook. However, these people wey dey this queue so na gas o, no be fuel. Welcome o. Na gas. You see wetin fuel dey do us so now, eh? And you don convert your gas? No, normal, we don convert to gas, but if to say maybe we dey see the fuel for cheap price, we no come dey this queue now. Now, now, the fuel no fit cheap again. Why e no fit cheap? E no fit cheap. E suppose there. Now, now, E suppose there. Difference dey between this gas and fuel. Okay, difference, yes, difference dey normal. The gas dey cheaper, but to install am, e no easy. One point something million to install am. Before, 200, 300,000, you don install gas. Go see their station, go ask them. 1 million, you no go install am. Even though say you pay the money sef, the labour wey you go pay under before you go reach your turn. Then you see, dey advise state and federal government make dem make sure say the money for conversion. Make e dey cheaper, make the fuel still dey cheaper. Fuel no fit cheap again. Okay, if fuel no fit cheap, make dem create more CNG stations wey we go dey fit dey buy the CNG. Make dem create more CNG. More CNG stations. Well done o. You no tell me say na gas, you say you don convert this bus. What to do? You no tell me say you don convert, say you don run leave fuel. To convert am no easy. E no easy. Another when I wan convert since how many months now, they never call me. The fuel matter, e no easy o. E no easy. So you prefer this gas cheap pass the fuel? Yes, far better. Far better. Na to connect am na be the problem. So make dem also give out more location. Yes, na wetin we want be that. Make dem make am make e dey cheaper to connect and make dem make am make e dey available. Make dem give other zone the one wey we get. Hey! So, however, e be like say some of the commercial bus dem don already convert their vehicle from fuel diesel to gas. However, one of the challenge wey dem dey face be say the money wey dem take dey convert their vehicle to gas e dear well well. Another challenge be say dem want maybe say federal government and state government go do am make dem get more centers wey dem go dey buy this gas. Abi no be true I dey talk? No be lie o. Make una try. Make government try. Make dem help us. E don spoil. E dey spoil. Okay, see fuel now. We dey fit buy fuel. We no fit buy fuel. We no dey fit buy fuel. Na gas now, na gas. Na gas now we fit dey see small money wey our family take dey chop. So the thing too much. See my motor here. But then, yeah, mo good, mo good. See am here. See my motor here. Na fine, na fine bus o. Comot for road. Enter your motor, enter your motor. Ah! That means say so many drivers don convert their bus. Many drivers don convert. But they say the money. The money too big. Many of us, we dey borrow money for meeting. Take, no be say na our personal money. We go borrow money for meeting, we go take convert am. Then every time, every week, we dey pay back. Some of us borrow money for Lapo, and if we no pay, they go seize our motor. So the fuel now, the time when I dey use fuel dey work, my family no dey fit dey chop. Even house rent, I no fit pay. But now wey I dey use gas now, God do well, I dey see small small thing. Only the problem be say the queue now na die. Because at times their engine go spoil, dem no repair am. Like second now, dem no sell. Dem no just sell, dem say their engine spoil. So na be the problem wey we dey. But this gas, we like am pass because fuel. You talk just like say when you dey use fuel, your family no dey. Dem no dey chop o. My guy, dem no dey chop o. Sometimes I no go even go house sef because no money. Okay, what's the problem? Na gas o. Na fuel. But you prefer this gas than. For my cameraman. I no dey fit breathe again. I no dey fit breathe again. Osunu, wetin dey happen? Yes now. Just type. We no dey fit watch TV again o. Na phone we take dey watch everything now. I no even remember the last time I on my TV. No, na very good point. So I go just subscribe to you now. Technology don. Me no dey watch television again. No time now. Person dey hustle now, go dey sit down for house dey watch TV. But with phone, you fit quick. I go subscribe to YouTube. Once you just go YouTube, you just type, go YouTube, go YouTube, go YouTube, go YouTube, go YouTube. Come see am so that other people wey dey house go dey watch am. Write V B O S U S U N U. Vosunu ITV, abi? Click am. Shey you see me? I see, I see. You see all my program now? Correct, man. Correct. You dey see all of them. I greet you, correct. So you dey watch. I don even subscribe before sef. You don first subscribe? E be like. I dey your phone. I dey your phone. I dey your phone. Bros, well done. Yes, sir. I ready for you. Huh? Abeg stand because of your chair. No, make we just, how the family now? We bless God o, family dey fine, sir. Wetin carry you come this place? Oga, na the CNG matter o. This fuel matter don dey let papa no dey know pikin again. So serious that we dey park our motor now, dey enter transport, dey waka. And secondly, we wey dey use motor take dey work. My brother, sometimes money wey you borrow from your wife take buy fuel, take go work, fear no let you enter house when you don reach outside, because you no see the money give am back. Because she dey wait, she don dey call you since, say, "I wan use my money o." And now you don borrow money take buy fuel, you no go even see money wey you take buy fuel. So that thing is killing everybody. So as you hear the announcement say Edo State government too. Oga, I suppose dey work now. As I hear the announcement, I park my motor run come this place so. Because now we don hear say yes, CNG dey, but the money to take do am, who get am? At a time it was 1.2 million. So who get that 1.2 million to cover to take do am? E no dey. So now we hear say Edo State government wan do am instrumentally. Na make all of us run come, my brother. Na very big help to us, and God go bless am if he fit do am. God go bless am well well, because most people, if you see here full since, here full since, most of us, na wetin make us dey here, 'cause we no see the 1.2 or 800 to do am once. Na V1 or V3, because now na everybody dey get V8, V6. So which one you dey ride for? One na V4, na Toyota Avensis. Osunu, wetin dey happen? Thing Edo people need to know concerning this CNG conversion, because for Edo, civil servants dey, commercial drivers dey, private people dey. How they go take do this thing wey be say e go soft for them? And wetin be the difference between this fuel and this CNG? Oga, make una take am easy, make una take am easy. Okay. So I'll start generally. You know, the problem be say, as this cost of fuel has gone up, people are suffering. Everything depends on power, on energy, right? The cost of food has gone up, the cost of everything has gone up. The only way to bring it down is by using CNG. And CNG is available everywhere in Edo, more than any other state in the country. So that's an opportunity for the people. And CNG is just 200 naira per liter. Just 200. Fuel today is 1,200. For every liter, you're saving 1,000 naira. This will help everything. But the main problem is say people no fit afford the conversion. And that's where the government comes in. Government wants to make sure everybody has access to CNG. So we all came together and designed a scheme where people can pay small, small. So even if you don't have money, just come convert your car. As you're buying fuel, saving money, you're paying for that conversion. So that's the plan. So we're coming up with different packages for civil servants, for commercial transport workers, and for the general public. So civil servants are all here today registering. Commercial transport workers are coming, and a package is coming up for the private sector. One of the problem now is that people don't have access to conversion because NIPCO is already booked till March. So the government and us are all coming together, make sure new conversion centers are coming up all over. By next week, a lot more are coming up. So that problem is not a problem anymore. Now, like the one wey you talk just now, you know say federal government subsidize am. Yes. Edo State government dey subsidize am too for your people. Yes. Edo State government has come in to make sure the cost is not as expensive as 1.2 million anymore. Yeah, so we are working on it. We've been receiving offers since yesterday, and as soon as possible, the commissioner will make announcement. So everybody will know the rate. Okay, if I convert my V4, Yes. when I dey buy like 20K fuel in a day, and I wan go like Lagos, because make I tell you now, as a journalist, as an area journalist, one of the biggest challenge wey I face since the removal of subsidy, where I dey go cover before, I no dey fit go there again. I know, I know. Because of fuel. Absolutely. People dey call me for Lagos, for Kaduna, for village, for the city. I no dey fit go because fuel too dear. We know. That's what I was talking about. So now, with CNG, right, 1 liter is 200 naira. And that one 200 naira can take you 1.5 kilometers. So now, if you want to go to Asaba or Auchi, which is about 300 kilometers, you will have to spend like 25,000 to 30,000 naira. With CNG, it's only 4,600 naira. Wetin be the difference between this CNG and normal gas wey we dey take dey cook? Difference dey? So it's different. So that one is LPG, it's very dangerous. So you can only use it for cooking, you need special cylinders. CNG is much safer, it's compressed gas, it's not flammable. That's the main difference. So that's why it's legal for driving. It's safe for the environment. Yes. Because